Tu vawle, tu vawle. Topan thupha pia ciat ta hen. Ginneih loh tak i ci diam, ginneih sa i ci zaw diam. Topan hih lai munah hong puak in ah, Malaysia pen ka khatvei paina hi in ah, manginn ah zong ka mat ngei loh, ka lungsim ah zong a om ngei khol lo, pai ding zong ah ka ngaihsut loh, ei bang i phak zawh ding zong ka ngaihsut ngei khol loh hi in ah, ahi zongin ah tukum in Topan hong puak in ah, hih lai munah Puchong Christian Fellowship te in ah hun kigak mahmah kawmkal ah hun nong na gelsak man un ah nakpi takin a masa in ah lungdam ko masa ing. Hih mun ka tun theih nading le hih lai mun ka zat theih nading a hong paipih le hong vaihawmsak, hong zui ci diam, zaw diam, ka nungzuih ka ci zaw diam, ka makai ka ci zaw diam. Ya, tuangte ahi zongin ah, ka tate vive hi in ah, tuni na zong, tuni tak na zong amaute in hih lai mun ciang nong tonpih in ah, car tawh hong pai masa in ah, experience thak khat, den tak ciang a, ma pam deuh tak ciang a, station khat khawng pen metro tawh hong pai leuleu in ah, metro zong ka khatvei tuanna hi pai in ah, tua dan a hih lai mun ah pen first experience vive hi. Pasian na ka sep zawh kum 2016 panin ah Pasian na sem in ah, full time in ah ka kalsuan a. Cumi tua zawh in ah, ka guallelhna lampi gualzawhna tawh nong tawnsak cih la i sak mah bangin ah Aizawl khuasung pen nidang in ah ka tangval lai in ah guihtheih khamtheih ka hih lai-in zu peuh, guihtheih khamtheih peuh khamsa le zong ci ahi zongin ah ka kilehsuk, ka kilehtohna khempeuh pen sia ka sep tak ciangin ah thunget hawmin ka kilehna hong suak in ah ka vah kawmkawm in ah ka guallelhna lampi gualzawhna tawh ka tawn hi ci-in ah, tua bangin ah guallel taka, kha lamah guallel taka ka omna, ahih kei leh veng sungten, palikten hong sukdelh, hong todelhna munte pen Topa min tawh thungen a ka paina mun hi in ah, tua bang pen kum 10 sung, kum 8 sung bang ka pai khit ciangin Topan ka guallelhna lampi hi lo in ah lampi thak ah hong tonpih in ah, halleluiah. Tuni in ah hih lai mun ah ka muh ngei nai loh, ka nek ngei nai loh, ka zat ngei nai loh sum le paite hong zeksak in ah, ka sik ngei nai lohna mun ah ka muh ngei nai loh mite tawh hong kikhawlsak in, halleluiah. Pasian itte na hih man un ah Topan hih mun ah hong puak hi in ah ka nei hi. Topa minthanna tang ta hen. Hih lai mun khawng ah hun khawng nong piak theih nading lampi i hon ciangin ah ka lungsim khat panin kei pen ka maizum mahmah, ka kisuang mahmah. Bang hang hiam cih leh mite banga mi minthang le thugen siam lah hi lo, la siam lah hi lo, mite hih theih loh ka hih theih khat zong om lo, mite hih theih dan zong hi thei tuan lo. Tua banga kicinna nei het lo mi khat ka hih manin ah kampau muhpau nangawn a siam lo, mite mai zong a kamnel khol lo mi khat ka hih manin ah a bang masuan peuhmah ding ka hiam ci-in ah ka ngaihsut ciangin kong tun kuankuan ciangin ah ka maizum in ah kilehkik theih hi bang hi leh pen ka kilehkik nuam phial a, ahi lai mun ah bang zong a pai dihdih ka hiam khawng ci-in ah ka ngaihsutna om in ah, pawlpi mite khawng in ah sia ngaihhuai tak ci, sia hong kiphawk mahmah khawng cih ciangin, ahi mah ve maw taw, hih lai mun ah hong phawk mel ding ka ngaihsut loh kuamah ka mel thei lo om lohna mun ah va pai hanghang ing a, ahi hang no hong ngai mahmah kha ding cih ka ngaihsut ciangin ah khat veivei ka kisuang phial a, ahi zongin ah Topan deihna khat nei hi ding hi cih ka ngaihsutna om ciangin ah, hih mun hong puak kei leh ama mi ka hih man, ama a ka hih manin, halleluiah, ama mi khat pen vakthap mawkin hong paisak lo ding a, kitangsam khat om ngelngel ding hi ci-in ah ka ngaihsut ciangin, kong tun hun pen kha thak tawh kituak in ah, nekkhop, zani zong nekkhop va piak ai ve. Tuni hih lai zong nekkhop pia ding in ah hong cih ciangin, a bang cia gamdang ka pai sunsun ciang nekkhop ta in ah hong dawn hi mawk hiam cih pen ka ngaihsutna om ai ve. Nungkum in ah 2023 kum September kha in ah Israel gam buai ma in ah ka lunggulh penpen, gamdang paikhiat ahih nak leh ka lunggulh penpenna mun Israel gam leitang ka va sik ciangin ah, Kalani mual ah pai-in tua khit ciangin Jesu han ah pai-in a pam ah chapel khat om ahih manin tua lai mun ah ka khawl tak uh ciangin nekkhop nek theih ding, hawm theih pah ding na kikoih in ah, tua sungah ko mi 45 group khat sungah omte lakah ka kikan uh ciangin ah, kei bekbek pen ordain sia om in ah, tua lo teng pen upa khawng, pawlkhat pen doctor khawng, pawlkhat pen officer, director khawng department ah a sem khawng hi in ah, Tuate lakah nang sia om na hih ciangin ah, pastor om na hih ciangin ah nang pia in ci-in ah tuate ah nekkhop va hawm hi hing. Tua mah bangin ah tuni-in ah hih lai munah kong pai ciangin ah zong nekkhop tun mun nih ah ka hawm nading hi mawk hi. Topa in deihna khat nei ding hi. Halleluiah. Nidang tawh kibang lo-in ah Topa in na hong sem ding a, na natnate hong damin, na haksatnate Topa in hong honsak ding hi. Kong pai ma-in ah pawlpi mite ahi zongin ah ka siapa uh kiangah, Sia Lalno kiangah thu ngetsak o sia ci-in ah ka nupa un va pai in ah thupha hong pia in. Tua khit ciangin ah khualam panin ah Pasian nasem ahi, inn ah thungen a hong pai zel, Aizawl ah thusuak tawh ahi zongin ah, kamsanna tawh ahi zongin ah thungen a hong pai zelte kiangah thu ngetsak un, thupha hong pia un ci-in ah va kidawn in ah thu ngetsak tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, na tungah tawhtang tampi tak kibang hi ci-in ah hong khau uh hi. Bang ding hi mawk ding tua tawhtang ci ka ngaihsut ciangin, hih lai munah a om, Malaysia a om Zomite, halleluiah, na haksatna, na masuan a kikhakte Topa in hong honsak ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Topa khutbetna pia ziahziah ding hi guai. Halleluiah. Guai, khatvei Topa hoihna pulak khawm leng ut ing. Jesu in a deih penpen bang hiam cih leh, ama hong itna thu pulak ding pen hong deih pen hi. A masa penpen in nangmah in Jesu itna na tel ding hong deih masa a, a zomah tua na tel thu pen mite kiangah na gensawn ding hong deih hi. Tua mah bangin ah thumvei ta, Jesu in kei hong it hi i ci ding a, tua khit ciangin ah i kiangah, i lawmte kiangah Jesu in nang hong it hi ci ding hi hang. Topa min tawh khatvei, Jesu in kei hong it hi. Jesu in kei hong it hi. Jesu in kei hong it hi. Khutbetna pia ni guai. Tun i kiangate kiangah Jesu in nang hong it hi, va ci in. Halleluiah. Khat, nih, thum. Jesu in nang hong it hi. Jesu in nang hong it hi. Jesu in nang hong it hi. Halleluiah. Topa khutbetna pia ni ei. A manpha penpen Jesu itna hi. I Topa Jesu itna hi kei leh kei note mai-ah a ding ding om nawn lo ding hi. Sih theihna tawh na ka kipelhna tampi tak om in ah, tuni-in ah a siangtho penpen nate lawng dingin ah a kilawm ngei het lo mi khat ka hi a, thugen siam le mi minthangte bangin ah ka thugen nong ngaihkhak uh leh na khial kha ding uh a, zan mah a, zukham a, mittui naptui tawh a kidiah a kihuai, mite in ah a et maimai a paisan mi pen a ithuai mahmah Pasian itna in tawm in ah silsiang in puahsiang in ama zahtak dingah a bawl mi hi ci-a nong muh leh, tua hileh hih bang mi Topa in zang thei hileh kei zong Topa in hong zang thei inteh. Halleluiah. Manu mapa zong, ka nu ka pa zong, ka sanggamte zong Topa in khel thei inteh cihna tawh na ngai le uh cin ci-in ah hong ngen nuam ing. Topa minthanna tang ta hen. Ko pastorte pen nekkhop khawng hawm ding ciangin ah a kilem ding, a kituak ding thu khawng kiging in ah tua bangin ah ka kihuh hih hun om in ah, zan-in ah zong tua bang mah in ah kiging, Pu Cung ah nekkhop pia ding ka hih ciangin ah tua bangin ah sermon kipelh hoih in ci ci-in ah kiging diudeu in, ahi zong tu zingsang tak ciang ka thawh tak ciang thu ka nget leh tua bang ka kiginna khempeuh pen ka lungsim ah om vet lo ahih manin ah, tuni takin ah a dang khat in ah pai ding hang a, a kituak kei phial zongin ah, Topa deihna ci ding hi hang. Lai Siangtho simna nei ni. Timote nihna a lian 2 a neu 21. Timote nihna a lian 2 a neu 21 ah, mi khatpeuh a hoih lo na khempeuh panin kikemin, a siangtho takin a om nak leh na hoih nam khempeuh a sem dingin a Topa tungah ki-apin, a Topa tungah a manpha suak ahih manin a thupi diakte ah amah kizang ding hi. Halleluiah. a thupi diakte ah amah kizang ding hi. Bang hang maw? Amah pen a hoih lonate ah kikem ahih manin. Halleluiah. A siangthonate a lawngkha dingin, a sukha dingin, a thupi mun, a thupi nate a semkha dingin, a lim deuh, a deihhuai deuh nate a lawngkha, a nekha, a dawnkha dingin, a zangkha, a zekkha dingin, kua mite? A kikem mite ci hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Kimeisiatna keimah hong nei ning in ah, ka min pen theihsa mah bangin ah Reverend Paul Pau Tung Nung ci-in ah, Paul pen ka sangkah cianga hong kibehlap tawm hi in ah, ka sangkahna vuah ka min ka siapi pan lawh haksa ahih cianga Pau Tung Nung a cih pen, Pau hong ci ziauziau pen Paul cih suak pian ahih cianga, tua cianga sangnaupang khempeuh un kei lah a u pen suak pah ka hih cianga, U Paul, U Paul hong ci ngeingai in ah, tua teng tawh Paul paisuak ahih cianga a paisuak hi mai. Ko ma lamah omte pen ka kampau zong hong kilamdang pian in ci-in ah, ei Tedim pau tektek ah zong ko ma lam pen a Paite pau tawh a kigawm pian cih khawng, ahih kei leh a Mizo pau ei pau dan a gen cih dan pian pen ki-uk pian in ah, pawlkhat bang a pen, bang a hanciamna pawlkhat bang pen bangci gen hiam cih leh, Mizote in ah hram hram a ci bang pen ei pau a zang in ah ham ham ci-in ah, ei pau ciang a ham ham cih cianga, vasa ham, ui ham, vok ham cih dante maw taw, tua dante hi mawk in ah, pawlkhatte in ah kizang kha thei ciangin a telsiam lo kha thei maw. Tua bang om a leh zong, sia na thugen tel kei sing a, bang na cihna hiam hong ci leu ci-in ah, kidam, gen kik thei a ngei. Hi in ah, 2016 panin ah Sia Lal No in ah ama assistant in ah hong zang to in ah, Jerusalem pawlpi ah nasep ka na kipan to a, Pasian in cing lopi mah, siam lopi mah hong sek to in ah, ka siapa amah Topa sapna ci zaw diam, gamdang ah hong pai ciangin inn ngakin ki-om in ah, sihgui loh phamawh, thugen loh phamawh, thunget hawm loh phamawh, siampi nasep loh phamawh hong hih toh ciangin, siam man hi lo, theih man hi lo, pil man zong hi lo, a kisap mana thu a kigen ahi ve. Halleluiah. Mi pawlkhat ei leh pen Pasian in zong talent a piak deuh hiam, thugen la siam, mi tangthu gen le lah, gen sawn le lah zaknop, a muh loh bang uh pen a mute sanga gen siam zaw lai. Ka pawlpi sung uah tua dan Pasian talent a piak om in ah, khawmpi ka pai uh cianga ko India gam pen vaite, Kalagam khua pai kul ahih cianga meileng tuan kul in ah, vanleng tuan kul in ah, khat veivei vanleng tuan khak loh ciang meileng bekbek ahih hun zong om in ah, tua khawng ciang khualzinna ah gilkial la kithuak hi. Mawtaw gui tawh bang tawh, van mansuah pawl tawh hi in ah, ka vekpi vua la pau la thei gai khol lo ka hih ciang vua, mi tam ka pai vua le a pau thei deuh teng in ah a group a group a tua dan a kikhen in ah, tua sungah ka ciah kik uh ciang report ka piak uh cianga a pai taktak lote report pia siam zaw. Tua cianga thugenna na khempeuh ah zong, a pau thei lote sang, a pau theite sang a pau thei lote in a thugen uh tel zaw. Tua bang khawng ki-om thei ve. Ahi zong kei bang pen ka muh tiktek nangawn zong a gen siam, a gen kik siam lo hi liang ing ei. Dena metro kong tuan bang uh kei bang bel, a tua banga a tokente bang bel soklek a sapah kai ve. Ina soklek hi cia cia khawng dan hi, tua dan muam le hang, i paina lampi khawngah a kongkhak khawng ana kihong di dan ngaihsun kai ve. Lift khawng i pai cianga mun pawlkhat a pen pai le hang, kongkhak na kihong ai ve maw. Tua dan pian ma tua om peuh le hang kongkhak na kihong dan di khata ngaihsun ina. Tua bang khawng kihi lawmlawm ina. Guai tuninah hih lai munah i tunna pen bang dang hang hi lo hi e. Pasian itna i tel semsem na ding hi zaw hi e. I lungsim sungah khat veivei i mai-ah i destination tung nai lo ih ciangah tua bekbek khawng om thei e maw? Ahi zongin Pasian in ama hoihna, ama i deih zah, ama hong deihsak zah, hong muhsak masiah pen maw, hong paipihpih lel hi ei. Israel mite nuntakna ah Kanaan gam zuanin ah a paina munah Topa in a vial paipihna a mawkna hi lo hi ei. Topa nasep theihna, Topa hih theihna, a mite a dingah a sep theihnate pen a piang thei lo lampi panin a piangsak a, halleluiah, a om thei lo nate pan omsak a, Joshua dingin ah ni a khawlsak a leh eite dingin zong nai pen hat paihsak thei hi. Ni zong kan thei lai hi. Kum khat kum nih ciang hi pan e, mite i cihte zong zan mah ciang zong hi thei ahi ve. Halleluiah. Topa minthan tang ta hen. Guai, visa siauh khawng bang maw, a diakdiakin US visa bang India pan a siauh dih hi leng, tu kum a siauh dih hi leng, tu kum sung pen appointment full. Ngah theihna dih om lo limlim. Mai kum a dih bang hileh tun hih khol lehang mai kum, kum tawp lam ciang kimu mai thei cih dan khawngah full cih takah full ahi ve. Ahi zongin Topan kong a hon nak leh kha nih kha thum tek kingah thei veve. Halleluiah. Joshua dingin ah ni khawlsak a, nang a dingin ni pen tomsak thei hi. Halleluiah. Topa minthan tang ta hen. Kum 11 khawng ka hih lai-in ah, 88 kum bek hi-in ah, no bang pawlkhat piang nai kei nu cin ah, ko pen Kaptel khua hi-in ah, Kaptel khua ah tan lang panin ah kahto in tan li ciang ka sin a, tua khit tak ciangin ah 1988 ah tawmkhat a u zaw deuhte in thei ni-in ah, i Kawlgam hong buai kipat tak ciangin sang khempeuh hong kikhak in ah, khua tuamtuam ah sandah kipia ahih manin, tua tak ciangin ah ka pa Mizo gam ah om in ah, aman mawtaw hawl in ah tua tawh hih lamah hong paito un, hih lamah sang kah zom mai un, naupangte sang kah lo a hih bangah om mawk ding piang lo hi ci-in ah hong samto in ah, Mizo gam ah pau theih ngei lohna munah va pai in ah, sang va kah in, mite in Paihte, Paihte hong ci in ah hong simmawh in, suang neu khat tawm in ah, hih i lot ciangah pen lot pen mah paih ci ahih ciangah, suang neu khat tawm in ah, hih pen na mun a suang neu hi ci-in, pai in ah a lot tak ciangin Paihte ci-in ah tua dan in ah hong kinengniam, hong kisimmawh hi. Tua sungah kiom toto, kiom toto in ah, i min i puam nangawn kipua ngam loin, sangah ki-ap leng i min Pau Tung Nung ci-in ah ap in, a la a, a gen nawngkai lel, a buaihuai lel, amau pau takin a buaithlak lutuk ci-in ah, amau lo thei lo ahih ciangah Pau Tung Nung a cih pen Lal Cung Nung a hong cihsak ahi ve. A khiatna bel kibang pian in, a pau le a lal kikhen in ah, tua ahih ciangah Tung Nung pen Cung Nung mah hi in ah, amau pau zongah. Tua pen ka min om suak in tu dong mah i document om in ah, tun hih lai munah Sia Pau Tung Nung ciangah ka passport bangah Lal Cung Nung a hi leuleu ahi ve. Vanlengkuan khawng bangah kaikhai in ah min hong kilo lo le zong a kithei lo ding dan ahi maw. Sia Pau Tung ci kuamah in thei lo ding hi in ah, a vanlengkuan a ka passport le hih lai-ah min kibang lo ahi ve. Tua dan khawng hi in ah, bang hang cih leh a bulah i min i puam kilo ngam lo. Tua bangin a haksatna kituak. Ahi zong tun ahih leh Mizo gam khawng, Aizawl khawng zong, zi va pai leng zong Kawl pau tawh, ei pau tawh hi in ah, lawm na ngah ko ci-in ah, zi khawng ah tua dan khawng a ki-om lele, a ki-awng bauvau ta in ah. A hang pawlkhat khat bel, ei pau khawng hopih leng sai ngak khawi zong peuh, a zahpih lai pian bel ki-om lai in maw. Tua dan khawng om thei veve in. Ahi zongin mihing kibang kei in. Tuni tua bangin ah Mizo gamah om to in. Ahi zongin ah kei pen ka paito lai-in ah gupna thu kitelsa. Khua khanlawhna om ahih manin ah AG ah kikhawm in, ko AG ka hih loh uh hangin ah Sunday school khawng pai in ah kikhawm zel in. Tua bangin ah, AG te kikhopna pen nidangin ah a kikhawm ngeite in thei ding vang. A kikhawm teng khut kilen a thunget cih khawng, naupangte thupha piak cih khawng tam ahi ve. Halleluiah, amen cih lah tam ahi ve maw. Tang nasep cih dante pawl. Tua ahih ciangah, tua dan khawng kihelhel ahih ciangah, tunung ka ngaihsut ciangin ah, tua banga thupha hong kipiakpiak mana tun AG sia a sem hi mai ning ci ka hi ve. Ka ngim zong hi lo, ka sawm zong hi lo. AG sia peuh ka sep theih khak leh, pastor peuh ka sep theih khak leh ci-a, kei a kiveivei zong hi lo ka hi ve, a taktaka. A hangin ah Topan tua lai muna hong ki-apna, thupha hong kipiakpiakna banah, Mizo gamah tan kua ka sim laitakin ah, ka kha dangtak lua mahmah ahih manin ah, camping ah lut in ah, Bangci leng hih ka dangtakna panin, ka sim dangtakna panin ah suakta thei ding ka hiam ci-in ah, mite khang loin Mizo gam a khanlawhna lianpi tungin ah, kongzing tengah Pasian thu kigenin la kisa-in zankim zankhangin ah Bethel ci-in ah mualdawn khawngah thungen khawng zing ziahziah in ah Pasian phatna aw ka zak ciangin, amaute bangah kei zong khamuang taka Topa phat le pahtawi ding pen lunggulh ka hih manin ah, ka dang hong tak lua mahmah in ah tua ciangin ah camping va lut in ah, tua lai munah Topa hong hotkhiatna gupna thu hong kigenpih kikin, ka neu lai ka sansa ka telsa thu pen a thuk zaw in ah tel kik sang thei in ah, ka lungdam lua mahmah, ka kha dangtakna panin ah dangnelna ngah ka hih manin ah ka lungdam lua mahmah ahih manin Topa, kei tuni a kipanin ah nangma na sem ding hing, ka khantawnin nangma na sem ding hing ci-a ki-ap gemgam kha mawk ai ve. A tua leh, a tua ka ki-apna Topa in ah amen nong ci zaw ahih cianga, kei lampang tak cianga tua kei tan kua kah lai pen Pasian na sem ding ka kuan kul hi, kei ki-ap ta ing, kei tuni a kipanin Pasian na ka sep kei leh piang lo ding hi ci ka gen cianga, ka nu le ka pate, ka sanggamte in na sang zo phot in hong ci. Ai ve maw ci-in ah hong phal loh ciangin kei zong sang kah, sang kah in tan kua a kah, lai sim thei lo, ka lungsim bangmah om lo. Lai Siangtho mun, Luka lian 9 neu 23, ka lungsim sungah hong om. Tua ciangin Jesu in nungzuite le mite, mi khempeuh kiangah, mi khatpeuh in kei hong zuih nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin nisimin a singlamteh pua-in hong zui ding hi cih ka lungsim ah kilo lo. Ama deihna bang ci-a ka sangkahna, ka laisimna khempeuh pen keima deihna banga ngaihsun ka hih cianga hi thei nawn lo. Topa mai-ah kisuang, ka ki-apna pen ka khantawnin Topa nangma na ka sem ding hi ci hi mawk ahih ciangin koici ding ka hiam ci-in ah ngaihsun, ngaihsun in ah, bangmah zong nu aw, kei hi thei lo hi, Topa mai ki-ap khin hi. Ama singlamteh pua ding ki-ap khin ka hih manin ah ka pai loh phamawh hi. Keima deihna bangah a gamta thei hi nawn lo hi ing ci-in ah ka puan lom zial in ah ka pate ka ute thu, lo kuan khin, pai gai khin. Ka nu pen inn ah amah inn ngak a om. Kei zong sang kah a a pai pen sang pan in ah, tua bangin ah ka puan lom zial in ah, puan lom pua in ah Pasian na sem dingin ah kuankhia ka hi ve. Halleluiah. Ka nu'n, lawm aw, tua bangah a pai veve ding na hi leh ci-in ah kigen thei mahmah in ah, tua lai hun 1992 kum hi in ah, tua lai mun a sumvom 50 ka nu in ah, Mizo gam pen nupite in ah a sumvom uh hih lai khua koih ahi ve. A nik sungten sung vua ip neu khat koih in ah, tua koih in ah hong sawk velvel in ah, tua tak ciangah hong tuang lakhia in ah 50 lai hong pia ahi ve. Ko omna pen Saitual pan a Aizawl tunsuk na dia pen bus lianpite tuang le hang 30 ahi ve. Tua 30 tawh bus sap 20 tawh an ne le hang kine thei lai. An khat vei nekna le bus sap. Tua lian le paito bus ngaknapi, banga sai lian peuh deuh omna mai a kingak pah pen Dawrkawn ci sen Mizo gam ah pen. Tua lai munah ka tun toh cianga tua camp nasemte i mawtawpi na om ahi ve. Tua ka muh tak ciang kei zong ka puan lom pen lawn to ziau in ah, tua pen a camp a bi, amau i sermon hall lam na di bi pua hong pai tawh kituak kha in ka puan lom lawn to in, tua mawtawpi a kah to in ah, amau kul a pai di zong ci lo, ken la gen tuan lo in kah to in, ka tun uh cianga TNT camp ah tung in ah, tua lai munah a lut thakte minsazian koihna om in ah, ka minsazian koih in, nang bang hih diang pai cia, hih lai munah Pasian a sem diang pai ci. Tua teng tawh a va lut hi mai kai ve. Tua tak ciangin ah Pasian nasepna i cih pen a haksa mahmah ahi kawmkalah i lunggulh pen le i ki-apna mun ahih manin ah Topa tawh ahih nak leh nuam veve hi. Halleluiah. Tui haksa kisil nading om lo hi pah phot. Kal khat ah khat vei bek kisil khuan om. Dawn ding tui pen tui minsa cih lam hi lo, a om bangbang tui dawn ding hi mai. Sungpai la tam, gilhsan vei tam, haksatna tampi tak om. Tua lai munah drugs addict honkhat om, zungol vei honkhat om, mi bang lo, lu le taw a thei lo mi honkhat om. Tuate kem dingah a va pai hi mai. Tua tak cianga kalsima camping kinei, tua lai munah drugs addict te, zungol veite hong lutin tua teng kemin cingin Pawlkhat bang pen camp police i cih dana, banga security a om inah zan hak liangah i cin kul. Tua le munah kei pen kum 14 khawng hi pan e. A hiang kum 14 ka hianga, banga ka pumpi lian khin ta. Min tangval banga ngaihsun ta ci ni. Tua le munah kum 2 sung va sem. Pasian a tua le munah kha tentan tampi tak hong piak. Hong sinsak, hong musak. Drugs addict te kem inah zungol vei te kem uh ciah tuate dawi khawng mu thei lailai. Zana hong tho inah, tai di khawng kithawi inah, mi khawng tawh kihoho inah, dan khawngah om vengvang thei uh ahi ve. Khat veivei i lau hun bang om phial e. Pawlkhat bang pen khawkha vengvang in deihtaka hong, hoi cinah hong tai veva phon mawk. Tua dan khawng pawlkhatte la puan kawm teng lemlem inah a puante khepkhep tawh, a kaikha tawh, amau puan le amau puan lo la thei lo. Lawmte lukham a kaikai tawh, tua bang om e. Tua teng va cing kei inah. Tua tak cianga bang piang hiam cih leh, kum 2 ka om khit tak cianga, a sung pen thu tampi tak om inah, gilsan veinate, natnate haw zong ci ni, tua lai mun ah pen zatui kizang lo ahi ve. I nat le zong nat dawn zong kizang lo. Thu ngen un ci hi ziau le. Khauh pai luai ta. Kolasib khua khat ah pen camping nei a pai kei ve ua. Ko pen thungen phoih hi inah, a junior te kaih ciang ua, lut thak te kaih ciang ua. Tua tak cianga ka khua hong sik ahi ve. Ka khua hong sik inah, ka makaipipa un ka gen leh, thungen leh cun dam lel vak ci. Tua le thungen dia paikhia ka lungsim bel na pian ahi ve. Khua sik hi inah hong lumsak lel leh ka cih pian. I banga i ci bah ling pian ta ahi ve. Tua le pasal hi veng maw nong cih takin ci inah paikhia. Guah hong zu inah, pawlkhatte singnuai khawngah bu, pawlkhatte buk khawngah bu om, kei zong Pasian mai thungen hi ve hang. Tua buk sungah ngen, singli mah ngen cih khawng sim vet lo. Guah thuak viuveu a thu ngen e, khuasikpi mah. Tua zah thu ngen, khua thuak ngen, thu ngen ka a tung bel, a khuasik a ci ling, cita ling e. A hang awng inah thu ngen, cita ngen inah, tua lai muna kemtate le thu ngen e, a mangthang khate le thu ngen. Ka ngen nget to cia ka khuasik hong dam hi ve aw. Halleluiah. Topa min thantang ta hen. Topa na na hong sem inah, tua tak cia ka khuasik hong dam, ka lungdam lua. Natna inah a zawh zawh loh hi mawk veng e. Halleluiah. Jesu hangin kei bangmah hong zo thei lo hi mawk ve cin. Tua ka kimuanna hong om to inah. Hih lai munah i kepte inah dawi khawng muh ciang zong a, tua dawite tai inah hawlkhia, no hia bang hi nei vuam, tai un, hihte pen Jesu ate hi ta hi. Halleluiah. Pasian mite hi ta hi. Note tawh kisai nawn lo hi ci inah thu pia inah. Khat veivei bang, banga leiphil khawng hong theh thei uh ahi ve. Tua dan khawng om e. Tua inah tua bang inah Pasian hong makaih toto ci ni. Ahi zong inah 92 kum tak ciang inah ka kiteh pen bang ahi tam maw ci inah ngaihsun ing. Ka kingaihsut ciangin, ka kingaihsut ciang kei tan 9 zong ong lo. Pasian na sem hin lawmte mangpa khawng siam, nanglai khawng at thei, zawllai khawng at thei, kei zawllai nangawn at thei lo ci pian e. Lai pai kician zong siam nai lo, tan 9 bek hi pan nga. Bangmah zong inah, nidanga ka nuten tan 10 bek zo in hong cih pen a man hi inteh, cih khat ngaihsutna hong piang ahi ve. Kikhualna hong om. Tua tak cia kei zong paikhia inah Aizawl ah sang kah dia pai kik ahi ve. Tan 10 ah kahto inah, 95 kum inah tan 10 phi. Ahi hang inah ka pat tunga tua banga citak taka bangmah guih theih kham thei zong hi lo ka om pen, lawm kong neih tak ciangin, lawm thak khawng nei inah, tua bang kei toh ciang inah, kei pen ka sang vua zong, hostel ah zong pen Evan hong kici ahi ve. Thunget siam kaih cianga, ka siate un thungetsak tak cianga, devotion khawngah thungetsak tak cianga, ahi lai munah ei pen kum 2 bang Pasian nasem a pai khin ih cianga, thungetna nana bel siam pian, i aw khawng pen pai pian e. Tua tak cianga, aw, hi mawk maw ci inah, ka lawmte tawh ka kikholhkholh cianga nipi ni khawng vak khawm inah amau zu khawng hong kipan, guih theih kham theih khawng hih pianpian in, ken zong en en pian kai ve. Leitung lam en en pian. Aite pen nidanga ka hih loh hia ci inah, tua lai munah pen Mizo gamah guih theih kham theih, drugs, Proxyvon a cihte lang mahmah ahi ve. Ahite pen mi nuamsa mahmah ih ciang, khatvei bek sin nuam tak i cih lungsim hong lut mawk ahi ve. Khangnote, sinna pana na pen a ki-awk thei ahi ve. Tua tak ciang kei zong, Tangval khat hi buang, khatvei teitei sin ut ta. Ka lawmpa kiang ken zong sin nuam ing ci. Ka sin leh zong sang lo lua kisa, kih lua kisa kei ve. Ahi hang nipi khat khit tak cianga a bang dia kei, tua banga om kei, ka luak suak den kei, mawtaw gui banga om den kei. Min la nuamsa mahmah suai lianga ken a feeling ngah nai lo hi ning cia ka hih kik nopna hong om leuleu ei ve. Tua tak cianga ka va hih kik leh a feeling ngah kaih cianga tua tawh kizom suak kai ve. A poi dan maw? A hoih lo nate a hih nak leh sin loh ding. Tua lam limlim zong a ngah lo ding hi liang ai ve. Lauhuai mahmah hi. Tun hi leitung a maw na tam luai. A hoih mahmah i ngaihsutna hong zo theihna tam lua hi ta. Tun Mizo gam bang maw guih theih kap theih tam lua. Ei lam pana hong kipua ziahziah a teng tampi tak man mawtaw pi khatkhat banga kipua hi ve. Tua zah khupa min sumbawlna pua ziahziah hi ve. Khangno tampi tak tua banga, mipil misiam tampi tak tua guih theih khamten buaisak hi ta. Aizawl ah guih theih kham theih hihte addict center pen tam lua. Ahi hang mi dim sanggamte bang i deihsakte va koih dih hi len tan sikul kha khat khit tek i ngah pan khawng ci. Tua sungah i lawmte na siman dih ve. Tua zah khupa guih theih kham theih kinak hi lua. Ute naute, tuate lak paninah hotkhiatna ka ngah pen a bang dihdia hih lai munah kong paitak cianga ka kiginsate nekkhop hawm dih hia, pasate thugen ngeina, topic ngeina, tua nekkhop vai khawng gen leng a kilawm dih napi ka tehci ka gen loh phamawh sese ai ve. Halleluiah. Topan kitangsamsa hi kha ding hi. Zingah Thai-ah zong pamah, Sia Johnny te mission ah zong pai lai ding hi. Aizawl ah zong kong pai ma inah hih bang kema nasemte inah, Sia aw, ko kiangah zong hong pai in. Nang a taktaka a na sik ngei na hih maninah hihte tungah koici suahtak thei a, koici gualzawh thei hiam cih pen hong hilh in ci-inah hong sam uh hi. Gualzawhna pen om mah. Pawlkhatte in zatui mah tawh zo kik ci-inah siavuan siamte sa-inah, pawlkhatte in lampi tampi tak bawl mah hi. Ahi zonginah kei ka hih leh singlamteh lo ngal tawh hih pen kizo thei lo hi cih pen kei ka tehci hi ei. Halleluiah. Hih sal ah ka awk tak cianginah ka lung hong kham lo ta. Topa, bangci mawk dih ka hiam, kei sal sungah awk hi ta mawk veng e. Hihte tawh koici suahtak thei dih ka hiam ci thu ngen. Ahi hanga zingsangah, nitaka kisik lua kisa, i nate khawng pai kei, hal kei, suzan kei, zingsang vak tak cianga tu tung bekbek hi leuleu hi. Zu khawng pen maina hi leu. I sanggamte nangawn in tuate na hih sangin hih zute dawn zaw mai ve ang ci liang ta hi ve. I pumpi taksa lah i guh bek hi ta, om khingkhiang ta. I mel i sa mual liak luak, vom liak luak. Bang hun ciang i sanggampa si ding hiam? Maizum huai takin te maw tawh guai, cia ka sanggamte kiho zong za kai ve. Ahi hang ka lungsim tawngah, Topa, hih ka saltanna pan hong honkhia in, ci-in a thu ngen hi. Zaninah kuama theih loh karinah biakinn a pai siminah, Mizogam khawng pen biakinn kikalh ngei lo inah, biakinn sungah lut inah, Topa, hih saltanna panin hong honkhia in, ci-in thu ngen kai ve. Sunin pai lehang mi in hong en giaugiau inah, mi lakah kikhawm ngam nawn lo. Tua tak cianginah a lamdang mahmah, ka sanggamte zong hong vei mahmah inah, kei a dingin a khaici na tu uh ahi ve. Nungkum inah, tukum mah inah, February kha ni 20 ni, ei a dingin a Zomi Nam Ni inah, Mizoram ah State Day ci inah, tua ni pen gambup a dingin a thungetna hun inah kizang inah, Lammual ci inah tualpi stadium khatah kipai inah, tua lai munah thangippi sin inah thungetna va pai hi ung. Tua munah ka ciah tak uh cianginah niangtui sai khatah khawl inah numei khat in hong en en inah, nang pen cunga na hi nam ci-in, hi mah ing. Ahih leh na sanggamnu pen Thari ahi na ci-in, ka u Hau Luan pen Thari, Mizo pau inah a Mizo min hi. Hi mah hi ci. Tuma kum bangzah lai hiam khat in ah nang a dingin ah ko tungah khaici hong tuh hi hong ci mawk hi ve. Halleluiah. Ko tungah nang kikhel theih nadingin, Pasian nasem mi na suah theih nadingin ah na u in 5000 ko tungah hong tuh hi ci hi ve. Aw, hi maw? Lamdang sia cin. Tua lai munah khaici tuhna pen i tate ding, i zite ding, i pasalte ding, i nu i pa ding, i tute dinga mailam hunah Pasian nasem ahi zongin, guihtheih khamtheih pan a suahtak nading ahi zongin, leitung siatna khempeuh lak pan a kikep theih nading ahi zongin ah, khaici i tuh a, a pianthak theih nading, Pasian nasem pastor ahi theih nading, officer ahi theih nading, doctor ahi theih nading ci-a khaici i tuhna pen a na po taktak hi ei cih pen tua hunah phawk kai ve. Halleluiah. Topa min thangtang ta hen. Ute naute, tuni-in ah ka nuntakna khempeuh gengen ding hi leng maw, gentak om lo ei ve. Ka hun lui pen gen ding khat zong om lo ei ve. Pawlkhat bang pen ka gen ngam lo a, mi mai-ah gen ding a kilawm lo tam lua ei ve. Neu lai-in ah i phengtat pian ciangin thankik khawng kiman in ah, khaini khawng kimuamsak ahi ve. Si ziau ahi ve. Uiphuk khawng khaini muam le mah, kipek ak ak in ah si ziau lel ahi ve. Pasian in maw hong kep dan. Tua guihtheih khamtheih om nawn lo tak ciangah zian thah lo tai cia cihna ding thei nawn lo. Mi in ah a gen ngei khat za ka uh ciang ua, khaini kisun leng nuam peuh ci mawkmawk in. A tua leh ei lah satui kisam luai tai ciangah khaini tawk in ah khaini tui kisun. Khaini tui kisun leng tun i si dia, si ding hi a ngei. An kei si lo kai ve. Topa in ah hong kem hi kei le maw, tuni-in note mai a ding ding om nawn lo ding. Hih a siangthonate a lawng ding om nawn lo ding hi. Ute naute, Pasian in maw tua bang mite nangawn zang thei leh note hong zang lua mahmah ding hi ei. Halleluiah. Tua bang mite Topan zang nuam ahih leh, tua bang mite Topan zang thei a, a siangtho diaknate zong lawng dingah Topan tuni-in hih lai munah hong paisak ahih leh, note pen a siangtho munte ah, a thupi munte ah hong zang lua mahmah ding hi. Topa min thangtang ta hen. Ka gen nop ngei loh peuh hong gen kha mawkmawk kai ve. Khaini tui kisut khawng koimah gen ngei lo kai ve. Ahi hangin ah a kisun hi leng si lo ding e. Tun a kisun ding hi leh a kisun ngam kuamah om lo ding e ve. Tua bangin ah ka nuntakna pen, tua leh ka vengte un ah, social welfare lam in ah, Minsazian veng sungah la la in ah, tua teng pen awareness nei ding. Hih tengin pen HIV vei ding hi cih pen list sungah hong koih uh ahi ve. Lai hong khak in ah, bang lai khak in ah ci sim tak leh, tua ni tua kha nitak nai tua zah in ah, tua lai munah nang zong hong kihel dingin ah kong sam uh hi. Hih pen maizum huai hi lo hi. Hi lai ve. Awareness neih kul ahih manin ah maizum in la lo in ah hehpihna tawh hong kihel dingin ah kong sam uh hi ci. Aw, hi mawk maw? Lawmten bel red card hong pia tai ve maw ci. Red notice hong pia tai ve maw ci. Bang hang tua bang pia thei hiam cih leh, i kikholhpite tungtawn pana amau bel hong tel lua hi ve. Hih nu tawh hih pa tawh kizuizui ahih manin hih pan bel a neih kei tak mah leh, a positive kei tak mah leh hi tai ve. Tua khit tak cianga ka ci hong na ngei ahi ve kei zong. Ka ci hong na ngei in ah zato kitun loh phamawh ta. An zong ne thei nawn lo, pai zong pai thei nawn lo. A phei lama zato tung ta. Siavuante hong et tak cianga vitsa hong at pah, sisan hong thun pah. Kei theih nop pen bang hiam cih leh, ka si a san uh ciang a positive hiam hi tai ve. Ka innkuanpihte na bangmah lang gen lo. A mel uh en leng lah ka liak lua kai ta. Ka laisai kei bel positive hi tang maw cih pen kingaihsun kai ve. Tuapi mah Topa, kei a khial hi. Nangma nasem ding ka ki-ap khin a, ahi zongin nangma nasem loin keima ci le sa deihdan, duhdan, nopsakdan vive gamta in na bawlsa pumpi taksa keiman bawlsia khin ka hih man Topa a mawh hi mai ngei, a khial hi mai ngei. Ka sih leh zong Topa Pasian a si ding a kilawm hi mai ngei ci-in ah thu ngen kai ve. Ka BP a check uh cianga ngiam lo ta. Khua kha laplap pian uh hi ve, kei bel ka lungsim pil lua. Tua tak cianga ka dot kik cianga ka BP pen 30 le 70 kikal a om hi. A bei dekdek hi ta. Tua tak cianga hong at uh inah sisan thawl nga hong khai uh. Ka sisan result thei nuam a kei mangbang kai ve. Ka sih le zong, aw, tua bang hinte cih khat ngaihsunna nei. Positive dan a kingaihsun lian ka hih cianga. Ahi zong tawm khat kong hoih toh tak cianginah ka dot le bangmah na om lo. Halleluiah. Topa minthan tang ta hen. Topa tungah i ki-apna pen Pasian citaka, Topa citaka, kei ka hih leh citak loin ka nung bek a, nunglam zuanin leitungah ka puk a, ahi zonginah Topa citak ahih manin ka midik pen cihte dih zaw a kilawm lo khat pen ka midik a puk hang ka thong phong kik dih ci veve hi. Ama tungah a ki-apsa Jesu Khrist Gumpa le Topa a sangsa pen Topa midik hi ci-inah leitung muhna ah mi kihuai penpen hi mah leh phongto kik inah ama nasem dinginah a siangtho nate a lawng dinginah, halleluiah, Topa in hong phongto hi. Koici bangin hong phong hiam cih leh Topa in ah kha nasemte hong sawl. Khat hong pai hong pumsil, khat hong pai hong khuk, khat hong pai hong lumlet, sathau hong zut, nang pen Pasian hong it mahmah hi ci. Pasian mi khempeuh it hi ci. Mi in Pasian thu hong genpih leh lah a hoih bek khat thei veve. Counseling hong pia zaw dih om tuan lo. Gupna thu khong gen thei gawp. Ahi hang ka nuntakna et ding om vet lo. Kei lah ahi cipi hi maw. Tua tak cianga thu ngen inah, kha nasemte i cih pen guai et neu dih het lo hi. Pawlkhatte inah, thusuak ci inah, lan khawng khai inah, singlamteh khawng phut inah bang tuamtuam ci inah na hi het lo. Innsung khawngah si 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 ci inah hong paipai inah hong khukkhuk in hong neknek in, lamtual khawng hong nek inah hong lumlet inah i tung khawngah tuang gawp uh inah tua dana hong susun. Sawtna cianga Lai Siangtho sang kahsak zo hi vaw. Halleluiah. Kum 3 sung papi hi tak ciang ei khangual kuamah om nawn lo, tangvalte lakah hostel a lum veva pong. Ai, lungsim bel om vet lo, Topa, papi to tak hih mite lakah ka om mawk pen ci-inah khatvei bang bel lai phi dih hi ta, kum 10 bang lai kisim nawn lo ahih cianga, lai kung nangawn tawi thei nawn pha lo a, i khut a ling tutut ta ahih cianga, lai phi dih hi ta. Siapa in ah a felte bel ci, a fel laka ei papi a up ham pen om dih lah, ka maizum si zan, tapai zan hak phial a sim kai ve. Sim in ah lai phi ngei. Ka phi tak cianga ka sim khempeuh zan thapai zan hak liak ka sim pen mangngilh. Ka lai sai. Tua tak cianga bel ka heh hong suak luai ve. Topa, hih lai munah thumang takin ka pai a, ka ut hang zong hi lo. Na mite in ah hih munah hong sawl a pai ka hi a, theihpha tawpin ken zong zan thapai in ka sim a, ahi hang tun mangngilh hi veng, koi cih dek hiam, ka mittui hong luang daudau ahi ve. Ka khasiat lah suak. Tua tak cianga ahi hang bang ci ka hiam cih leh, bangbang ahi zongin papi to tak hih kum 3 sung pen zo veve ding cih pen ka ngaihsutna om ahi ve. Tua pen Kha Siangtho aw ahi ve. Halleluiah. Kum khatna zo. A lut kik dih cianga lungkia pian. Ahi hang kum khat zo sam a, kum nihna pai sam ni a ci leuleu. Kum nihna zo. Kum nih zo khit kum khat bek om la. Pai leuleu. Zo thei sap. Tua ka zawh phet a, Sia Lang Lo tawh kithuah kai ve ua. Zate sim thei lai. Tua le Sia Lang Lo tawh Pidawta ah aman camping neina tua la va zui. Sia nung zui hi ta. Kei sia hi nai lo maw. Zui in ah zatep khuan om lo, lem mel lo ahih cianga, tua teng tawh ciah tak ciang mawtaw sungah kei pen hih banga om hi mawk in, Pasian nasem ding hi leng koi cih mawk ding, khensatna ka nei kul ta. Aw, tuni a kipanin za a cih peuhmah hih a hoih lo nate tawh kikhen ta ning ei ci-in ah khensatna mawtaw sungah ka tuan kawmkawm in ah Haimual ka tunsuk ma un. Halleluiah. Haimual kate tungah hi lai. Khensatna nei. Tua tawh inn tung. Tua leh kum khat kithuah, 2015 kithuah in, a 16 kum cianga zingsang khat, siate teng, upa teng, Hong pai in ah kongkhak hong kiu in ah hong lut damdam ahi ve. A laisai. Ei bel Pasian nasem taktak hi nai lo ih cianga zingsang zong tho tuan mel lo ve. Nitak khawnga zong lamna pipi a vak lai pian veve ih cianga. Tua teng tawh a bang vai peuhmah dia siate upate cin. Nang pen meeting ka neih uh leh Jehovah Shalom assistant pastor dingin ah hong teel hi ung. Na tun lah kicing, na kg zong kicing lel. Lai ve, pilna lam pah lo maw? Na tha zong kicing lel. Ahih manin ah bangbang ahi zongin ah, assistant pastor dingin Mizo pau zong siam na hih ciangin, BTh bel zo sap ih ciang maw? Mizo pau zong siam na hih ciangin ah, misi khat peuh om le zong gui thei ni teh ci ung muang ung. Hi tai ve, misi gui thei dia maw? Tua cianga a sau lo kha tam bel thei keng in ah ka thugen. Tua cianga, aw, a ve maw ci, ka ngaihsutna, ka laisai. Kei sia sem ni cih peuhmah pen piang thei kei, piang thei kei. Khat vei beek sang va kah lai in ah, M.Div ciang beek va zo leng hi dih ve aw, ci khat om ahi ve. Tua cianga langkhat pana lah Pasian in nang lel hong zang nuam ahih leh bang hang nial ding na hiam? Pasian in a kisap hunah i gah thei ding thupi pen hi lo hiam cih khat hopihna hong om leuleu ahi ve. Tua tak cianga, aw, bang bai zongin ah siate upate, tem khat peuh, tu khat peuh, hei khat peuh, i zat ding na khat peuhpeuh i zat ciangin a zang dingte in tatin hiamsakin puah masa hi. Tua bangin ah na puah theih vua, na zat theih vua, ahih nak leh kei pen no zat dingin ah kiphal ing ei ci-in ah tua ni-in ah 2016 in ah na ki-ap hi ing. Halleluiah. Topa minthan tang ta hen. Tua leh siapa khual hong zin ta, US lamah leng vingveng in ah, Chatlang veng ka biakinn omna uh pen milian omna veng hi-in ah, tua lah pite khat hong si mawk. Ka laisai, sihgui kul dih hi ta maw ci. Tua tak cianga sihgui dih pen i khoh khawng zong a vom a sut hi ding, a siset hi ding hi mawk ta ih cianga, khoh pen a vom lian lo, nidanga ka neih khat a lui mahmah khat nei ka hi ve. Pastor sem dih, pastor puan nei nai lo cih dan khat a. Tua leh ka T-shirt, ka kamis pen a vom mah hi-in ah, a hiang a ban tawng hi citciatin, nidanga ka zu nek lai vua, ka kitotna vua hong kikaih khaksakna a kek a kiphop kik. Tua om ahi ve. A tua lo silh dih om ngiat lo ahih cianga sihgui dih hi ta. Milian mihau pi ve omna veng. A hiang amau om le pen veng tua lam ahih cianga, mi zong tam pai khol ken cia. Hi thei le ninte ci-in ah tua tawh kithawi ka hi ve. Ang bel bang gen dih thei nai lo. Lai Siangtho lem taleng koi lai sim dih cih zong thei lo. Misi kigui cianga koi ci banga siaten hun zang cih zong thei nai lo, mu nai lo. Hi photphot ih cianga, a tua tak cianga bang bai zong ci kithawi lenlan. Tua leh ka misi gui dih pen a veng pen veng tawh lua ih ciangin, a inn awl neu sia ih ciangin ah, hall ah kipuato dih ci sawnsawn lai. Ehe, tua leh hall ah kipuak mawk le bel mi tam ngel ding ahi ve le. Tua Chatlang veng pen mihau miliante tamna hi-in ah, amah pen sihkal pen that thei mahmah si. 12 a hun kipat dih leh a zum pan vua va ciah pakin ah tua 12 hun serh pen zang ahi ve. Tua zanga hong pai ngiat sigalte ih cianga kei zong dah si, kam tuam pau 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 in ka sanggamte kiangah sihgui dih ngei, thu ngetpih vo ci kawikawi ka hi ve. Amau zong ka cial kul lo a, amau zong bel hong muang vet lo ahih ciang thu nong ngetsaksak uh ahi ve. Tua tak ciang kei zong neih teng mah tawh kithawi lenlan in ah va pai in ah. Mi pen, ko Mizo gam lam pen, tua na siluang kikoih in ah, Mizo la, mate lengkhawm la kisasa hi ve. Tua kisasa in, a nai cin tak ciangah a kiding lian hi in ah. Tua ciangah pawlpi nupiten a kuang um lingleng in, kei nawl khat a tu in ah, sung bel ling pian titit lai ahi ve. Kuamah hong muang om lo hi photphot. Tua tak ciangah nai hong cing pet man dingto in ah, 12 hong sat tak ciang dingto in ah, tua banga hun zangin, tun ka ngaihsut kik ciang bang teng gen ka hiam cih thei nawn lo ka hi ve. Halleluiah. Topa Kha Siangtho hong ompih in ah, ka mat tak uh ciang, ka zawh uh ciangah nupi pawlkhatte in ah, ka laisia, sihgui siam taktak ci ciang nung len ngeingai ve. Tua khit tak ciang ka veng vua misi hong om kik inah ka pai bang uh cianga hong ciamteh zen inah pastor sivui siampa hong ci uh ahi ve. Halleluiah. Tua bang ka nuntakna sungah cing het lopi mah, siam het lopi mah, kimuang lopi mah inah a paito ka hi a. Ka gensa mah bangin mite bangin a thugen ka siam kei a, la zong ka sa siam kei a, mite zaknop theih ding zong a gen siam ka hi kei a. Ahi zongin tuninah Pasian minthan nading ahi nak le cinah a kituak le kituak lo zong ngaihsun loin ka tehci pang ni ngei cinah hong pai ka hi hi. Halleluiah. Topa minthan a tang ta hen. Ute naute, i Lai Siangtho simna ah mi khat peuhpeuh ci e. Zu ne lai ahi zongin, drugs ahi lai ahi zongin, koi mun koi mun om ta leh mi khat peuhpeuh a hoih lo nate khempeuh panin kikemin a siangtho takin a om nak leh a hoih lo nate tawh kikhen ding lunggulhin Topa a belh nak leh a hoih lo nate nusiat ding lunggulhin ah Topa samin ah Topa huhna a nget nak leh tua banga lunggulhna tawh Pasian a zuan mite pen, halleluiah, na hoih nam khempeuh a sem dingin Topa tungah ki-apin, a Topa tungah a manpha suak ahih manin a thupi diakte ah kizang ding hi ci hi. Topa minthan a tang ta hen. Ute naute, tuninah Pasian tungah ki-apin ama khephung zuanin a hoih lo nate nusia inah, a thupi lo nate nusia in, eite hong nawngkaisak thei, hong ninsak thei, hong thanghuaisak thei nate nusia in, i sim laite, i ngaih late, a hoih lo leitung tawh a kizom thute nusia inah Pasian a dinginah siangtho takin i om nak leh Topan i ngim i tupna sangah thupi zaw hong koih ding hi. Halleluiah. Topa minthan a tang ta hen. Tuni takinah Topa sabuai a um ding hi hang. Hih sabuai um dingin kuate kilawm hiam? A siangthote bek kilawm ding hi. Ama mite, ama nungzuite, ama innkuanpihte tawh a umkhop sabuai hi. Ahi zongin tua um dingin kuamah kilawm kei hang. A kilawm khat zong kei hong hawm ding pa, hong pia ding pa zong a kilawm lo mi hing. Kilawmna khat zong a nei lo mi hing. Khrist hoihna hanga a hoih lel ka hi a, Khrist itna hanga, singlamteh hanga tuni note mai-ah hong ding thei hi lel ing. Topa minthan a tang ta hen. Na nuntakna haksatna tuak kha in, nungtolh kisa in, Topa mai-ah kisuang na hih leh zong, Topa kei a mawh hing, a khial hing, maisak in ci-in, tuninah i Topa sabuai um ding hi hang. Hih Topa sabuai, Topa ankuang ka um khatna, ka um kikna pen Sia Lal No ka zuih tung mah inah, 2015 mah in, Tedim ah BPC sangah tuucingte kilawmtatna ci-inah mi sia bekbek, pastor bekbek 100 val bang tentan om inah, tua lai munah kihel inah, kei sia nungzui hi inah, tua lah Bethel Asia Sia Khai Suan pawlpi ah siapa Hun Za Ngaih man inah va zui inah, tua lai mun nekkhop va ne kik ka hi ve. Tua ka nekkhop nekna bangci mawk hiam cih leh, nidangah ka nekte tawh kibang ngiat lo. Tua nekkhop ka nek suk tak cianga ka pumpi khempeuh pen a hawm suak ahi ve. Keimah kimuhna bangmah om vet lo, a hawm. Aktui hawng sungah aktui teng, a sungah om teng paikhia leng tua a hawng guak a om dan a kimu ka hi ve kei le kei. Aw, bang hi mawk ding a Topa ci-in, i nuntakna sungah Topan kei pen van pana hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi ci. Tua i nuntakna pen nuntakna cingtak lo na hi a, ahi zongin ama hong piak an, Jesu van pana hong kumsuk nuntakna khomun i nek tak ciangin i sungah om a hoih lo na khempeuhte kisiansuah in nuntakna thak Topa guang na hi zaw hi. Halleluiah. Topa minthan tang ta hen. Tuni takinah, hih Topa sabuai i om sunginah lamakaite nah la hong na telsak unla, i sak thei a leh kei bang ka deih diak ah Tedim labu sungah Manpha Si, Tawntung Manpha Si cih tua deih deuh hi ing. Topa sabuai um ding ah kiging ni in ah. Koici bangin ah na zang ta om bel thei keng, ahi zongin ah a kiton in ah zang ding hi hang. Khomun le lenggahzu hong kihawm in cin ah, naupang zong om in ah hong buaksak kha thei, kikhial kha thei i hih manin ahi zong tua i buaksak khak ah i hihkhial khak leh zong na kisuang kei un la kipia kik ding hi hang. Lai Siangtho simna nei ning ei. Kei ka hong pai mateng mipi mai-ah Lai Siangtho simna, a khiatna genna le hanthotnate ah tavuan na la in. Tua bangin an a nek laitakun Jesu in an lum la-in lungdamna a koh khit ciangin balnen a, a nungzuite kiangah pia-in, la unla ne un, hih pen ka pumpi ahi hi, a ci hi. Tua ciangin hai la a, lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia-in, na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a maisak dingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi, a ci hi. Topa tungah hehpihna phatin thungetna nei ni. A siangtho a vanglian ko teng biakpa Pasian, tuni-in ah Topa kei nong phawk nadingun na zang un na cih mah bangin ah na sabuai um dingin ka kipat laitakun hong kiluikhia khomunte, lenggahzute, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh thupha ka pia uh hi. Kote mawhna panin ah nong tatkhiatna, nong itna, nong hehpihna, tawntung nuntakna hong bawlsak thuciam thak kipsakna, tuni-a Topa ka phawk thak uh a, a cingtak lo mite hong cingtaksak a, Eden natna vei mite hong damsak a, mawhna in a liamsa mite damna ka ngahna uh hong suaksak na hih manin ka nuam uh hi. Na hehpihna phatin Jesu Khrist min suang thu ngen ung ko teng biakpa Pasian aw. Amen. Manpha si, tawntung manpha si, tun kei a ding manpha. Tua si hang pen ka tawldam dahna teng veisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, nunpa pangpan pulkhia. Vantung dong a na i sa a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian hing ci. Note mawhna khialhna hangin ka dam sisan ka phuak. Aw lamdang hi tua sisan luang, nunpa pangpan pulkhia. Vantung dong a na i sa Mawhna ka bawl tampi ka thei hi. Mawhna ka bawl tampi ka thei, maizo diam tua zahpi. Ahi hang man kan si sawm hi, mawhna pen kia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang Gumpa pangpang pukhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha pen sisan. A cimawh lungsim le pumpi si ding a lum zongin, lungmuang takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang pukhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha pen sisan. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mawhna tam tampi ka thei, maizo diam tua zahpi. Ahi hang manpha si sawm hi, mawhna teng puakhia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang pukhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha pen sisan. Aw lamdang hi, aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pangpang pukhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha pen sisan. Tua bangin i Topa Jesu mimawhte khut sungah a kipiak ding nitakin nungzuite tawh innkhan tungnungah tu-in ah i Topa Jesu in khomun la-in phelkham a, hih in ka taksa, note a dinga hong kipiakhia ahi hi. La unla ne un a cih mah bangin amah i phawk den nadingin i tawi khomunte zangkhawm ni. Tua mah bangin nitak a na nek khit uh ciangin hai zong la a, hih in ka sisan, mimawhte a dinga a luangkhia, mawhnate a sawpsiang, tawntung nuntakna thuciamna, thuciam thak a kipsak ka sisan ahi hi. Kei nong phawk den a dingun na zang un, a cih mah bangin eite in zong i Topa Jesu i phawk nadingin a kituakin zangkhawm ni. Lungdam ung Topa, sisan malkhat kicing napi-in a vekpi-in nong bua a, nong ompihna kicing napi-in na pumpi taksa kote mawhna tat nadingin kisat zanin kibal nenin nong thuak khin zo hi. Tua khempeuh kote ding nong sepsaksa ahih manin nong itna, nong hehpihna, nong khualna khempeuh tuni-in a Topa ka mangngilh thei kei uh a, cingtak lopi mah a cingtakin hong sang a, ka cin lohnate uh Topa hong kimuhmawh bawl a, na hehpihna hong ngahsak, hong tangsak na tate tuni takin Topa Pasian, hih lai munah tua thupha nong luansak manin ka nuam uh hi. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Jesu Khrist min suangin lungdam thu buakin thu ngen ung, kote biak Pa Pasian aw. Amen. Upaten hai hong khawm in ah, i sabuai i sen kik sungin ah, i vekpi nading to in ah Pasian phatna la, na sisan malkhat kicing napi cih sakhawm ni in ah, ciangin ah hun tawpna thupha piakna tawh i hunte khak ni maw. Malkhat kicing napi, sik nei lo a vekpi Na kammal khat bek kicing napi, na sa lo kei nong hopih hi. Na sanna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna a sul hi. Topa, nang le kei a dingin ah bangmah sit nei nawn lo hi. A vekpi in hong pia khin zo hi. Tua na sang thei hiam, sanggam aw? Sit nei lo a, a vekpi a hong kipia pa Topa dingin nang bang pia kik ding na hiam? Na lungsim khempeuh hong deih Topa hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang nong mu ding uh hi, hong ci Topa hi. Lungsim khempeuh a deih Topa Pasian tungah na ngaihsutna, na lungsim, na vangikte, na vai khempeuhte Topa ap in, Topa hong sem lel ding hi. Na natnate Topa tungah ap in, Topa hong damsak lel ding hi. Na vaite ah Topa mapang nuam hi. Aman sem nuam hi. Aman hong sepsak nuam hi. A tate dingin sem nuam hi. A mite dingin sak nuam a, lampi hong nuam hi. A kikhak lampite Topa in hong nuam a, a kikalcip lampite Topa in hong thei zo hi. Hong khen zo hi. A sisan kuaman dal thei lo a, a vangliatna kuaman khaktan thei lo a, kuamah in Topa nasepna khawlsak thei lo ahih manin, tuni-in ah sanggam aw, na lampi Topa in hong khen zo hi. Na khempeuh a hoih lamin a piangsak thei Topa Pasian hi. Amen. Halleluiah. Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Topa Kha Siangtho in na lungsim hong khoih ta hen. Na natna hong damsak ta hen. Na vaite Topa in hong honsak ta hen. Halleluiah. A hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen hong piak uh hi Topa Jesu. Sit thei lo in hong pia. Sit nei lo a, itna tawngtawng it, a tapa neihsun hong piak dongah hong it i Pa Pasian hong itna, i Topa Jesu Khrist hong hehpihna le Kha Siangtho tawh kikhawl a kilawmta a, haksat hun ciang hong hehnem a, hong huh den, hong kikholhpih Kha Siangtho ompihna, tuni takin a biakbuk sung hong zuan a tanu a tapate, Topa sabuai a umte le a um thei nai lo mite ahi zongin, tu le tawntungin Topa hehpihna thupha hong om den ta hen. Amen.